Dia dhaoibh a chairde, is mise Mel Ó Lorcáin, bhur gCaptaen Cultúir i mbliana. Bhuel, tá an Nollaig buailte linn arís, agus cé nach féidir linn teacht le chéile mar phobal scoile chun an t-am speisialta seo a cheiliúradh, táimid go léir ag smaoineamh ar a chéile anocht. Cuimhneoimid go háirithe ar Chormac Ó Braonáin, iarscoláire dár gcuid a cailleadh anuraidh an t-am seo den bhliain. Cuimhneoimid ar chlann is ar chairde Chormaic agus ar aon duine a cailleadh le déanaí ó phobal Choláiste Eoin. Tá roinnt ceoil agus paidreacha ullmhaithe ag an gcéad agus an dara bliain agus cloisfimid uathu siúd ar ball beag. Nollaig shona daoibh go léir! Tá buíochas mór ag dul do scoláirí agus d'fhoireann na scoile uilig as ucht an crua oibre atá déanta agaibh go dtí seo agus ba mhian linn Nollaig Shona a ghabháil oraibh uilig. Go raibh míle maith agaibh agus Nollaig Shona leat. Go raibh míle maith agaibh a chairde agus feicfimid sibh san athbhliain. Nollaig Shona daoibh go léir. Tá an Nollaig buailte linn arís. Séasúr speisialta den bhliain. I rith an tréimhse Adbhinte seo, bíonn Críostaithe ag díriú ar cheiliúradh breith Íosa mar leanbh agus ar theacht Chríost Rí ag deireadh an tsaoil. Inniu, cuireann muid na coinneal ar an gCoróin Aidbhinte ar lasadh. Léiríonn an cheithre choinneal an tréimhse feithimh le linn cheithre Dhomhnach na hAidbhinte. Léiríonn an dath glas atá ar an bhblaosc an dóchas atá ag Críostaithe i nDia. Cuireann John an chéad choinneal corcra ar lasadh. Is siombail é den dóchas. Guímis go speisialta inniu ar na daoine go léir a bhfuil ag fulaingt le tinneas, na daoine atá ag tabhairt aire dó agus ar son a chlann. Go dtuga Dia dóchas dóibh. Cuireann Joseph an dara coinneal corcra ar lasadh. don tsíocháin agus a chothaíonn an tsíocháin. Cuireann Oscar an tríú coinneal le dath bándearg air ar lasadh. Is siombail é don áthas. Smaoiníonn muid inniu ar thú san atá ag fulaingt nó atá faoi bhrón ag an am seo den bhliain. Cuireann Jake Dáibhís an ceathrú coinneal le dath corcra air ar lasadh. Is siombail é don ghrá. Taispeánann Íosa conas grá a thabhairt do daoine eile. Oíche Nollag le Máire Mhac an tSaoi. Le coinnle na n-aingeal tá an spéir amuigh breactha, tá fiacail an tseaca 's gaoth ón gcnoc. Ardaigh an tine is téir chun an leapan, ach luífidh Mac Dé ins an tigh seo anocht. Fágaigh an doras ar leathadh ina choinne, an mhaighdean a thiocfaidh is a ní ar a hocht. Deonaigh scíth an bhóthair a ligint a Mhuire, luífidh Mac Dé ins an tigh seo anocht. Bhí soilse ar lasadh i dtigh sin na haíochta, cóiríodh gan chailleadh bia agus deoch, do cheannaithe ola, do cheannaithe síoda, ach luífidh Mac Dé ins an tigh seo anocht. Last Christmas I gave you my heart. Is mise Coláiste Eoin. Scríofa ag Oisín Caomhánach, Mel Ó Lorcáin, Oisín Hales, Cathal Ó Gréagóir, Steph Ó Ceallacháin agus Lúcás Ó Faoláin. Is mé an buachaill beag bídeach, caillte i measc na bhfathach ar an gcéad lá. Is mé an bród as an iolar ar an suaitheantas ar mo gheansaí nua dúghorm. Is mé an béal ina thost, tost nach binn, mar gheall ar mo Ghaeilge bhriste. Is mé an dúshlán nua, an saol iomlán difriúil. Is mé an sliotar ag sciorradh tríd an aer, an bhróg pheile i bhfostú sa láib. Is mé an camán atá anois ina tríú lámh agam, is mé an análú trom na scámhóg i ndiaidh rás a chríochnú. Is mé an soicind éiginnteachta is an liathróid ar imeall an chiseáin. Is mé an macalla a chloistear tríd an bpasáiste agus uirlis á seinnt go haonarach ar stáitse. Is mé an chúthail roimh sheasamh is labhairt agus mé i mbun díospóireachta os comhair na sluaite. Is mé ciúnas na leabharlainne agus an tart chun leabhar nua a thosnú. Is mé an leabhar leathléite caillte i bpraiseach an ghealtáin. Is mé an faoiseamh a thagann le torthaí mo chuid scrúduithe. Is mé moladh an mhúinteora nuair a thugaim an freagra ceart. Is mé an spreagadh nuair a dhéanaim mo sheacht ndícheall. Is mé an peann a scríobhann i nGaeilge amháin. Is mé an saibhreas a bhaineann le teanga ársa ár dtíre. Is mé an cóipleabhar folamh idirbhliana. Is mé an náire i ndiaidh labhairt le cailín ó Choláiste Íoscáin den chéad uair. Is mé an leaid óg saonta a thagann isteach sa seomra ranga chun a mhála a bhailiú. Is mé na treoracha agus na ceisteanna a ghabhann le Cuid A. Is mé boladh an cheapaire cáise dóite sa halla ag am lóin. Is mé tacaíocht mo chomhscoláirí ar an taobhlíne. Le caincaireacht, Íosaí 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 Íosfaidh mé mo lón. Is mé E. Is mé O. Is mé I. Is mé N. Is mise Coláiste Eoin. Is mise an buachaill óg anois ina fhear uasal. Is mise spiorad na scoile a mhairfidh ionainn go deo. Is mé an dúshlán nua, an saol iomlán difriúil. A chairde, go raibh míle maith agaibh. Tá súil agam gur bhain sibh an-thaitneamh as seirbhís Carúil na Nollag do Bhliain 1 agus 2. Go speisialta ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Iníon Ní Dhomhnaill, Tomás Ó Doirthile agus Máistir Pléimeann a chuir an iarracht agus a dhéanann gach bliain chun an seirbhís seo a chur ar fáil dúinn. Cé go raibh sé éagsúil i mbliana, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as mar a dhein mé fhéinig. Dos na buachaillí a ghlac páirt ann, buachaillí bliain 1 agus 2 ach go háirithe, na léitheoirí, na ceoltóirí, daoine a chuir na an obair chrua go raibh orthu cur isteach chun é seo a thógáil chun críocha, tá sibh le moladh. Dos na captaein scoile a labhair ag an tús, tá bhur ndearcadh dearfach ag cabhrú go mór mórthimpeall na scoile i measc múinteoirí agus daltaí agus gurab fhada buan sibh agus go raibh míle maith agaibh. Dos na múinteoirí, Rúnaí, Siobhán, Máistir Mac Donncha agus comhphobal na scoile iomlán. Guím Nollaig faoi shéan agus athbhliain faoi mhaise. Go mbeirfidh mé beo ag an am seo arís, cinntigh le bhur dtoil go bhfuil sibh slán agus sábháilte thar an Nollaig. Go dté sibh slán. Slán.